Tanto ko' bâdâ sè katondu. Dhâddhi, mon èpatakerjhât, sè katondu pas bhinar, sè acaca pas ambu. Lanjut, yâ, ghi. Sabellunna èmolaè, ngèrèng maos shalawat tibbil qulub, èlanjuttaghi shalawat busyra. Aponapa ma' shalawat tibbil qulub, jhughânan shalawat busyra, polana hadir ka pangajiyân anèka sè palèng penting èkèbâ nèka bânnè bhâdhânna. Tapè atè, èolangnga. Orèng entar ka pangajiyân, nèka sè palèng penting èkèbâ nèka bânnè bhâdhânna, tapè atè. Bânnya' orèng ngèbâ bhâdhân ka pangajiyân, tapè atèna ta' kèbâ. Bâdâ napa bhunten? Meskipun bhâdhânna bâdâ è adâ'ân kèyaè, karna atèna ta' kèbâ, bâdâ sè dâ' iyâ. Bâdâ sè sibuk bân HP. Bâdâ sè acaca. Anapa? Atèna ta' kè. Sehingga palèng penting pangajiyân nèka modhâlla atè. Mon pon atè nèka sehat, atè nèka bersè, atè nèka semangat, maka bhâdhân nèka noro' sehat kèya. Tapè mon atèna sakè', atèna sengka, insyaallah bhâdhânna padâ sengka. Maka entar ka pangajiyân, anèka ngèrèng sabellunna ngèdingngaghi bu-dhâbu, pasèhat atèna, pabersè atèna, sè sakè' pabârâs, sè kotor pabersè, sè najis di antarana èngghi ka'dinto maos shalawat tibbil qulub. Karna mon atè ka'dinto ta' kèbâ, non, èngghi, pakellarè sè acarama ka'dinto 100 kèyaè tingkat internasional abhâreng 100. Anèka ta' karè èkèdinga. Pakellarè son-nesson horek. 1000 èpopolongè pasemma' bân kopèngnga. Ta' karè ngèdinga. Mon atèna, karna dhâ-tandhâna atè sè sakè' nèka orèng andi' panyakèt tengel. Napa ghi panyakèt tengel nèka? È bhâsa Jeppangnga panyakèt tengel nèka kopok. Orèng nèka mon ècapo' panyakèt kopok, anèka sakadhâng adâna nyarèng, masjiddhâ semma', anèka mon teppa' ècapo' panyakèt tengel nèka ta' kè. Mon parlo sè adân èsala'aghi, adân polè. Bâdâ napa bhunten? Jhâ' sapa ra adân rè ma' cè' abiddhâ, ta' tao jhâ' sèngko' parappa'na nelpon. Bâdâ napa bhunten? Maka kemudian atè pabersè. Atè nèka mon ta' bersè, atè mon ta' sehat, ècapo' panyakèt tengel, dhâ-tandhâna neng pangajiyân, anèka ta' osa sampè' satengnga jam. Ghân 5 mennit, 10 mennit, nèka panyakèt komat kabbhi. Sè sakè' atengnga. Adhu, sè ta' penting è roma, kasabâ penting. Adhu, tahu kaloppaè ta' anga' èko. Anèka atè nèka kotor mon nga' nèka. Èabâsaghi kèyaè nèka mon atèna kotor èpèlè, non. Pas bâdâ kèyaè acarama ta' loco? Apa kèyaè ro acaca molo? Sè la adâ' orèng èpakatondhu malolo terakhir jhâ' onjhâng polè. Bâdâ napa bhunten? Pas nyarè sè loco. Bânnè entara ngajhi. Maka kemudian ngèrèng maos sholawat tibbil qulub, atè nèka ma' bersè, Atè nèka ma' soccè. La pon atè soccè, atè nèka bersè, maka bhâkal bhunga, bhungana bânnè ghun karo èkaollè abâ' dhibi', tapè orèng sakitarra, ana', bapa', ghuru, morèd, masyarakat, anèka bhunga kabbhi. Ngèrèng maos ghi? Ngèrèng reng-bhâreng molaè dhâri Tibbil Qulub. Sè è budi, bapa'-bapa' ngèrèng kaadâ'. Muslimat nèka alhamdulillah neng man-ka'emman pangajiân molo tettep yang pertama. Pa'-bapa' nèka kabiyasaan bher-ngabbher, wa. Bâdâ neng sepèda, kadhâng ko'-roko'an. Ngèrèng sè budi kaadâ'. Ghi' ta' anapa ghulâ ro-nyoro, ta' ghi, Pa'. Cè' rèng lakar soro acaca. Ngèrèng. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Shalawat busyra. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shahibil busyra, shalatan tubasysyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana libatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqa kulla syai'in faqaddarahu taqdira. Wa atqana ma shana'ahu wa syara'ahu hikmatan wa tadbira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa kana Allahu ala kulli syai'in qadira. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu ilal khalqi basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi idznihi wa sirajan munira. Dhâddhi, dhân kaulâ èstona karna èpakon sareng beliau èngghi mangkat. Èstona sè pantes abu-dhâbu beliau, coma karna ghulâ nasabbhâ lebbi mandhâk, pas makon dân kaulâ mangkat. Karna dhâri segi èlmo lebbi alim beliau. Biyasana mon orèng apolong bân sè lebbi alim, anèka sè èdhâbuwâghina ta' kalowar. Dhâddhi, karna bâdâ beliau, ghulâ ta' sempat mèkkèr napa sè èpadâpa' ghi' èpadâpa'a, artèna ca'na rèng Madhurâ ngala'a samettona. Dhâggi' mon la metto ambuwâ. Ma' nyarèng ghellâ' sakalèyan sala. Karna mon la metto èpaksa bâ' ghellâ'. Sè molèya, jhâ' artè'è cem-macem. Sadhâjâ para masyayikh, wabil khusus sahibul hajah, Ustadz Sumarto dan sadhâjâ keluarga besar sè dân kaulâ hormati, Bupati Jember, Gus Fawaid, sè mangkèn ghi' bâdâ è jhâlân. Gubernur Jawa Timur, Khofifah Indar Parawansa, sè jhughân mangkèn ghi' bâdâ è jhâlân. Presiden Indonesia Prabowo Subianto, sè samè mangkèn ghi' bâdâ è jhâlân. Kè Tegal ta' osa adhânte' karna ta' entara ka ka'ento. Kèng ghulâ yakin bâdâ è jhâlân kabbhi, ghânèka ta' onèng ka kamma. Ghulâ èstona mangkèn bâdâ acara yang sama neng alun-alun è pendopo, coma jhân kaulâ lebbi hadir, lebbi mèlè tapangghi sareng ajunan. Aponapa jhân kaulâ ma' ta' hadir ka alun-alun? Karna neng ka'issa ghulâ ta' èonjhâng. Ghulâ ghun ngabâlâ jhâ' è ka'issa bâdâ acara. Hari ini ghulâ senneng. Anapa ngabâs bu-ibu neng ka'ento, insyaallah sadhâjâ shalihah kabbhi. Amin, Allahumma. Dhâ-tandhâna ibu-ibu sè shalihah nèka neng kamma'a bhâi notop aurat. Toya bâsaghi mangkèn, ya Allah, abâsaghi kodhungnga teppa' sèpa', no. Kalambhina ya teppa'. Jhâ' sakènga bâdâ lala' nyarè lobâng mangkèn ta' nemmo. Dhâri tatotop auraddhâ nèka. Alhamdulillah. Ta' ènggi, dhâ-tandhâna orèng sè shalihah notop auraddhâ. Dhâddhi kaulâ bhunga ngabâs ibu panjhennengngan mangkèn shalihah kabbhi. Mangkèn. Iyâ, ta' tao lagghu'. Rèng sakadhâng pas kodhung bher-ngabbher ka man-dhâ'emman, kok. Takaè è labângnga dâpor, cècèr neng tanèyan. Adâ' tèng la rabu Kè Kholil bân Nyai, "È dimma tang kodhung? È dimma tang kodhung?" Bâdâ enten sè nga' nèka. Salbut. Terutama bamba, aduh, ya Allah. Sènga' notop aurat. Èmolaè dhâri kodhung, anèka nandhâ'aghi jhâ' ngastètè notop kalakowan, notop aurat sè wajib ètotop. Bânnè masalah polana ngodâ polana towa, coma rata-rata mon la towa nèka pas sajân ta' mèkkèr sè notobhâ aurat. Bâdâ napa enten? Èngghi jur-jujuran bhâi, bânnya' kan? Terutama mon la seppo. Ma' entar ka kodhung jhâ' rèng kalambhi ta' cekka', non. Ghun karo cekka' kotang malolo, ongghuwân. Bâdâ napa enten? Sala adâ' iyâ kotangnga pegghâ' salajâ. Ma' ghi' èangghuy cekka' èpanètè'in. Tèngèm bhâi ghighirè tanya'aghi, "Bâ, ma' ta' ngangghuy kalambhi, Bâ?" Èjâwâb bi' Emba, "Sapa sè lebur ka sèngko'?" Bhender, ngghi? Bânnè masalah lebur ta' lebur, tapè masalah notop aurat nèka salagghi'na ghi' odi' orèng nèka wajib. Ta' mèlè towa ngodâ. Justru bâdâna majelis sholawat, sering bâdâ pangajiân, panjhennengngan hadir, dilatih untuk memakai pakaian yang menutup aurat. Maka semakin sering hadir ka pangajiân, semakin sering pula panjhennengngan notop aurat kadhi ka'dinto. La, samoghâ'â ka'dinto menjadi kebiasaan, lagghu' ka'dinto pagghun aurat kodhungnga bân kalambhina anèka èangghuy. Jhâ' rèng sakadhâng lagghu' la marè, kodhung èlang, pas dasteran kana', sapowan è adâ'na tanèyan. Adâ' lakèna tatangghâ ta' paloros ajhâlân. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Sadhâjâ sè hadir, sè dhân kaulâ hormati, Bapak Ibu sekalian, rahimani wa rahimakumullah. Kaulâ mator dâ' ka beliau, abahasa ponapa? Atau acara pangajiân, pangajiân ponapa? Nèka dhâbuna napa'a bhâi pon. Sehingga kaulâ ta' tao napa sè èbahasaaghina. Coma dhân kaulâ enga' mangkèn ka'dinto musim haj. Dhâddhi, anapa ma' musim haji? Polana mangkèn memang bâktona orèng haj neng bulân Dzulhijjah ka'dinto bulân sè nomer 12 otabâna bulân sè terakhir neng ètongan taon Hijri. Dhâddhi marè 12 bulân aurut polè ka sè partama. Karna bâdâ 12 bulân. "Inna iddatasy syuhuri 'indallahi itsna 'asyara syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Bâdâ 12 bulân bi' Allah ka'dinto, èakonè 12 bulân neng dâlem sataon. Ka'dinto, di antara 12 bulân bâdâ empa' bulân sè èmoljâ'aghi. Napa? Èistila'aghi minha arba'atun hurum. Partama èngghi ka'dinto Dzulqa'dah, nomer duwâ' Dzulhijjah, nomer tello' Muharram, nomer empa' èngghi ka'dinto Rajab. Mangkèn dhân kaulâ ajunan parpa'an bâdâ neng sala sèttongnga, èngghi ka'dinto bulân Dzulhijjah, sè ka'dimma Dzulhijjah bulân terakhir, salastarèna ka'dinto èulang polè dâri adâ', Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, terros sampè' ka Dzulhijjah polè. Hafal èngghi? Bu, hafal èngghi? Marè Dzulhijjah, marè Muharram, Safar, marè Safar, Rabiul Awal, marè Rabiul Awal. Mangkèn, mangkèn, mangkèn. Orèng Islam nèka andi' taon, nyamana taon Hijriyah. Ta' èngghi? È lowar Islam bâdâ taon nyamana taon Masehi. Taon Masehi nèka èssèna Januari sampè' Desember, neng Indonesia èghâbây taon nasional. Pon. Istilana kalambhi, taon Hijriyah nèka kalambhina bâ'-abâ'ân. Taon Masehi kalambhina orèng laèn. Mon ètanya'aghi lebbi tao bân lebbi paham kalambhina dhibi' napa kalambhina orèng? Lebbi paham kalambhina dhibi' napa kalambhina orèng? Sè tao jhâ' ta' sassa nèka kalambhina orèng napa kalambhina dhibi'? Sè tao jhâ' kancèngnga dâ-bidâ nèka kalambhina orèng kalambhina dhibi'? Sè tao jhâ' ngènjhâm kalambhi nèka enten nèka kalambhina orèng kalambhina dhibi'? Artèna lebbi paham kalambhina, pon. Mangkèn èyèttaè kalambhina orèng. Dâri Januari sampè' Desember ghi, nèka kalambhina orèng. Pertama Satu kali tarik nafas, Januari, Desember, marè. Kalambhina orèng la, kalambhina dhibi' setengah tarik napas. Bhendherna. Bhendher. Muharram, Safar. Ma' pas alèm kabbhi rè ta' acaca. Lè? Anapa ma' hafal empèyan? Januari sampè' Desember langsung hafal, èngghi kèyaè jhâ' ta' kèya bâng mekar teppa' ka Januari. Ghulâ enga' Malaysia ghi. Malaysia nèka ghulâ asakola è kassa sambi ngajhâr. È sebellana ghulâ nèka bâdâ tadika. Tadika nèka TK. Sebellunna èmolaè, anèka mostè bernyanyi tentang taon Hijriyah. Karna na'-kana' nèka neng Malaysia sennengnga bahasa Inggris, bân na'-kana' senneng anyanyi, maka kemudian dalam bentuk nyanyian. Ghulâ ngèdingngaghi bân arè toghâr hapal. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Dzismanin Islam, Jumadil Ula, Jumadil Ukhra, Rajab and Sya'ban, Ramadan, Ramadan, Ramadan and Syawal, Dzulqa'dah and Dzulhijjah, Dzismanin Islam. Ghulâ toghâr hafal. Bân arè ngèdingngaghi. Palèman dâri Malaysia, dâpa' ka Sorbhâjâ, ternyata toron dâri pesawat, bâdâ orèng alagu kèya, laguna sama persis, ternyata kalimatta bhidhâ. Dhâddhi mon neng kassa, "Ramadan, Ramadan, Ramadan and Syawal," dâpa' ka Sorbhâjâ bâ laèn. "Iwa' pèyè', iwa' pèyè', iwa' pèyè', nasi jagung." Ghulâ enga' nèka lambâ' nèka. Ghulâ pernah asakola sambi ngajhâr è kassa. Maka ternyata seharusnya panjhennengngan kodhu hafal. Mangkèn ka'dinto ampon dâpa' ka Dzulhijjah, sebentar lagi ngolang dâri adâ' maso' ka Muharram. Neng Dzulhijjah nèka bâdâ Lebaran Idul Adha. Bâdâ sè ngoca' tellasan haji, bâdâ sè ngoca' tellasan rajâ, cem-macem. Ta' ènggi? Aponapa ma' èkosa' tellasan haji? Polana orèng Islam sabâgiyân nèka parappa'an malaksanakan ibadah haji, khusussa wukuf neng Arafah. Wukuf neng Arafah. Justru yang membedakan haji dengan umroh, anèka mon umroh tadâ' wukuffa. Mon haji bâdâ wukuffa. Neng Arafah nèka, non, è bâkto panjhennengngan bâri'na tellas, anèka akompol orèng yang melakukan ibadah haji neng Arafah dengan pakaian yang sama, bentuknya sama, cara pakaiannya sama, larangannya sama, tujuannya sama, sama-sama ingin mendekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lu, ternyata neng Arafah nèka tadâ' rèng kaya, tadâ' rèng mèskèn, tadâ' kiyaè, tadâ' ustad, tadâ' pejabat, tadâ' bupati, presiden. Ternyata sama semua. Napa? Pakaiannya pakaian putih, pakaian Dhâggi' polana sè rèng kaya neng Arafah wukuf, Pas ta' ngangghuy kalambhi abhângkang. Enten padâ kodhu ngangghuy kain ihram. Artinya apa? Di hadapan Allah dan kaulâ ajunan, ka'dinto tidak ada yang membedakan status sosialnya. Anèka yang membedakan adalah ketakwaannya. Pakellarè koca' èolok kiyaè, tapè ta' teppa' lakona, entos ghâllu. Pakellarè èolok rèng biyasa, tapè lakona sèpa', bhâghus, non. Ta' ènggi? Maka kemudian di hadapan Allah nèka sama hakikatnya, yang membedakan adalah hatinya. Ka'dinto pelajaran terpenting dâ' dân kaulâ ajunan, bahwa sè kiyaè jhâ' èmakiyaè, sè ra'yat kènè' èngghi jhâ' nè'-makènè', sè pejabat jhâ' bat-mapejabat, sè ra'yat jhâ' na-maèna, karena di hadapan Allah adalah sama. Syukuri bi' orèng èolok kiyaè, karena itu benteng untuk menjadikan diri lebih baik dan mengajak kebaikan kepada orang lain. Syukuri jabatan itu mampu melahirkan kebijakan untuk menertibkan dan memberikan keadilan. Sehingga napa sè terjadi? Ca'na rèng Madhurâ, lakona lakonè, tempaddhâ tempat. Maka kemudian odi' nga' nèka tenang. Pelajaran pertama wukuf neng Arafah, èngghi ka'dinto ternyata odi'in dân kaulâ ajunan ta' dibedakan status di hadapan Allah, tapi yang membedakan adalah atè. Pon. Orèng hajji. Hajji ka'dinto rukun Islam sè nomer lèma'. Sadhâjâ mon orèng ètanya'aghi terro hajjiyâ bhunten? Bapa' terro hajjiyâ? Ibu terro hajjiyâ? Coma hajji ka'dinto non misteri. Bân ta' pang-ghâmpang. Èkoca'a ghâmpang malarat, èkoca'a malarat ghâmpang. Nèka sè èkoca' hajji, misteri. Coma secara nalar logika manusia, hajji nèka malarat. Aponapa? Karena harus mempunyai tiga at. Napa? Spiritual yang kuat, ngghi, badan yang sehat, uang yang berlipat. Pangaterro kowat, bhâdhân sehat, pèssè berlipat, mangkat. Normal la sanèka. Coma sè bânnya' anèka ta' lengkap. Bâdâ pangaterrona kowat. Ta' ènggi? Bhâdhânna sehat. Pas ngoca' makè mangkaddhâ lagghu' ajhâlân soko, siap ko'. Dhâri sehat. Tapè pèssèna tadâ'. Iyâ, ta' karè mangkat, non. Bâdâ pangaterro kowat. Pèssè bânnya' karè mellè, coma bhâdhân sakè'. Iyâ, burung kèya sè mangkaddhâ, ma' entar-entar lako hajji, ta' ènggi jhâ' rèng manjhengnga la rèpot. Anyabâ la malarat, can orèng nyabâna kennèng kemmès. Orèng nyongngo' la ta' bisa ajhellassaghi. Bâdâ rèng nyapot rombongan, maso' kapala rombongan, kalowar dâ' remma yu sè sakè'. Kalè la kalè, kalè, kalè. Dâri sara. Iyâ ta' osa mangkat. Bâdâ sè bhâdhânna sehat, pèssèna bânnya', tapè pangaterro ta' kowat, non. Akhirnya entar keliling dunia, bisa mellè mobil bânnya', ghâbây roma ta' kakorangan, sabâ tennèng okor dâri was-lowas, bânnya' sabâna, tapè ta' mangkat ka hajji. Arapa? Pangaterrona tadâ'. Ca'na orèng ghun koro karè kayana, nèser ghun koro karè soghi. Anèka dhâddhi misteri. Pangaterro kowat, bhâdhân sehat, pèssè berlipat. Insyaallah, anèka logikana. Tapè ternyata misterina hajji ka'dinto bânnè kèng karna sè tello', tergantung kasokanna Allah. Saèngghâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-hujjaju wal ummaru wafdullah." Orèng sè hajji nèka bân orèng sè umroh delegasi Allah, utusna Allah. Mon pon Allah ngutus mengangkat dirinya menjadi delegasi angghuy madhep dâ' ka Allah, ingat bahwa Allah tidak memanggil orang yang kaya, tapi mengkayakan orang yang dipanggil. Oh, Allah tidak memanggil orang yang mampu, tapi memampukan orang yang dipanggil. Pakan larè kaya bânnya' pèssèna, tapè mon bi' Allah ghi' ta' èpanggil nèka ta' karè pamèskènè, ngakan malarat, aotang ta' lonas, tapè mon pon Allah anèka manggil, dâpa' ka Mekkah. Mestè buktè. Ri'-bâri'in, 3 taon yang lalu neng Wiji, anèka bâdâ jalan santai. Jalan-jalan santai bersama Kementerian Agama, GJS. Anèka hadian bânnya'. Hadiana di antarana bâdâ TV, bâdâ kulkas, cem-macem, bâdâ sepeda. Dan hadiah utamanya adalah umroh. Akhirnya, setelah jalan-jalan santai, diundi. Èundi pon kabbhi, akhirnya bâdâ na'-kana' punk, kelompokan onèng na'-kana' punk, ya. Na'-kana' punk nèka, Bu, nako'è, Bu. Biyasana tato man-ka'emman, terros ta' ngangghuy soroy, ngangghuy tanang padâ ira. Cem-macem, ta' ènggi, kalambhina ta' teppa', kemudian obun, pokokna nako'è. Anèka bâdâ rèng ajung ajhuwâl cilo'. Onèng cilo'? Pong-pong istirahat. Istirahat nèka nanti akan membacakan umrohnya. Pong-pong istirahat pola mè' bânnya' sè mellèya cilok mangkat. Dâpa' ka lapangan, ternyata èkelilingi bi' na'-kana' punk nèka. Yâ tako' orèng sè mellèya, non. Sè ghi' asalla cilok dhâddhi cèlo' pas sè mellè. Tapè ta' peggel, ten. Oh, mungkin ghi' bânnè rejekkèna bi' Allah. Ta' peggel, ten. Pon para' èbâca'ana hadiah umroh, napa yang terjadi? Sè andi' kupon nèka, non, undian, "Wis, molè aèki, wis. Molè mayu, ta' kèra ko', ta' kèra ngennèng bân-bâ'ân. Hu, dimma rèya sè pas entar ka Mekka, ca'an." Tikèt dâ' emma' kuponna, ila bâghi ka rèng duwâl cilok jârèya. Èbâghi nèka, Pa', kala' empèyan. Èkala' yâ biyasa. Akhirnya masana èomommaghi sè umroh, ternyata nomer yang dibacakan anèka sè èberri' rèng punk ka rèng duwâl cilok, no. Nangès rèng duwâl cilok. Anapa? Nangès pertama karna bhunga, nangès sè nomer duwâ' karna ta' andi' sango. Ingat, Allah tidak memanggil orang yang kaya, tapi mengkayakan orang yang dipanggil. Meskipun mèskèn, mon bi' Allah èpanggil, èpakaya, non. Èpanèser tatangghân kabbhi neng ajung. Ca'an bâ'ân ngennèng undian, Ka'? Iyâ, iyâ sakonè'. Ca'an ngennèng undian, Lè'? Iyâ, iyâ sakonè', sakonè', sakonè'. Akhirnya mangkat, dâteng dâri Mekka, pèssè sangona tatangghâna ghi' karè 15 juta. Anèka, mon pon Allah kasokan, maka kemudian ta' osa nè'-kènè' atè aromasa mèskèn otabâ aromasa la seppo. Adhu, engko' rè ta' karè mangkat dhiyâ ka Mekka. Jhâ' rèng sè èkakana ko' rèpot. Aku lè mellè pesawat. Ampon. Pagghun adu'a dâ' ka Allah. Anapa? Ingat, kuncina Allah tidak memanggil orang yang kaya, tapi mengkayakan orang yang dipanggil. Allah tidak memanggil orang yang mampu, tapi memampukan orang yang dipanggil. Maka, ponapa sè terjadi? Karna mon pon delegasi Allah, nèka ibaratkan sanèka, Pak. Panjhennengngan èolok bi' Presiden Prabowo misalkan. Nèka rèng ka'emma kanto nèka? Nè? Antirogo. Prabowo ngoca', "Pa' Ahmad neng Antirogo rowa olok." Karna sè ngolok nèka presiden, otomatis protokol, protokoler langsung entar ka kanto nyarè sè Pa' Ahmad misalkan. Èmellèyaghi tiket kabbhi pon. Empèyan dhikana Prabowo. Ka ka'emma, ka Jakarta, budhu remma, èngghi nèka pon bâdâ tikèddhâ. Anapa? Karna èolok bi' Prabowo. Dhing dâpa' ka Jakarta, moy-tamoyan, selama panjhennengngan nèka Pa' Ahmad nèka bhâghus ka Prabowo, artèna bâdâ kocèngnga ta' èdhâ', jendhelana ta' èpancor. Anèka salebur ghi Prabowo, pon la molèya bi' Prabowo èberri' sango. Èberri' sango. Padâ bhâi mon pon bi' Allah èolok dân kaulâ ajunan, bi' Allah nèka èpasoghi, nun. Bân bhâkal ollè sango. Napa sango yang paling utama? Èngghi ka'dinto hajji sè mabrur. Selama ca'an sè ghellâ', romana Prabowo ta' rosak. Mèjana ta' èpancor, kocèngnga ta' èteddhu'. Anapa? Mon hajji nèka fala rafasa wala fusuqa wala jidala, nèka ta' kalako, insyaallah lè-ollèna nèka ollè mabrur. Jhâ' saènga bi' Prabowo èberri' sango sè bânnya'. Oh, neng bârâ' nèka dhâbuna Allah, ara-larangna, fala rafasa, jhâ' ahubungan lakè binè mon parpa'na ihram, termaso' acaca sè bâ'-jhubâ' sè ma'siyat. Bu, mon dâpa' ka bârâ' nèka, non, ghâmpang orèng acaca ma'siyat. Anapa? Karna po'-tompo'na orèng bâdâ è ka'issa'. Empèyan nyarè rèng dâri sè koros, sajân lempo, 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 cè' lempona, lempo, cè' lempona. Nèka bâdâ. Sè celleng, sè konèng, sè potè, potè sara. Bâdâ konèng sara. Nèka bâdâ kabbhi. Sè tèngghi, sè pandhu', bâdâ kabbhi. Anèka empèyan mon ta' biyasa ngabâs, pas ngabâs, adhu. Abu, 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 bawa. Anèka biyasa sanèka. Kodhu ghâr nga' bântal dhiyâ ko'. Apana ko'? La bâs ta' abâs nèka, no. Wi jhâ' rèng sadhunnya kompol kabbhi. Anèka teruji, mon ta' arofas, cacana èjâgâ, wala fusuqa, ta' melanggar aturan, wala jidala, kemudian ta' atokaran, maka kemudian palèman insyaallah dhâddhi haji Palèman dhâggi' ka ka'ènto, orèng mon palèman kalabân haji mabrur nèka diibaratkan bâji' ghi' uru lahir. Raja'a kawaladathu ummuhu, palèman seakan-akan bâji' ghi' uru, dâ' remma bâji' ghi' uru lahir? Bâji' ghi' uru lahir, ya Allah, lebur ta' ghi'. Èsèyom, èngem-ngem, adhu, sakadhâng makè jhâilân, pagghun èsep-sep, no. Sakadhâng ècarè sè cèlo' ta' ghi'. Korang cèlo' èangka' kèmongnga bâji', ècep-cemma, nya, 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 kowa. Anapa bâji' ta' andi' dhusa? Coba bâji' tèng la SD ka attas, SMP, soro sèyom kèmongnga. Ta' karèndhâ embu'en. Anapa? La molaè bâdâ dhusana. Mon bâji' tadâ' dhusana, adhu, ta' ghâjâ' sè èsèyom makè cèlo'. Lah, orèng haji mon andi' ngèbâ mabrur, anèka padâ bân bâji', kan mangkana sèyom dâteng ka towana. Sèyom, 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 adhu. Anapa? Karna padâ bân bâji'. Maka kemudian dâteng dhâggi' panjhennengngan adhânte' è ka'dinto mungkin bâdâ sè tarètanna, alè'en, eppa'an, embu'en, tugassa panjhennengngan asajâ, napa asajârâ? Dâteng ka orèng haji sè èpènta duwâ', partama èngghi ka'dinto carèta, nomer duwâ' èngghi ka'dinto, napa, Bu? Partama carèta, nomer duwâ', bâdâ lè-ollè. Nè? Jhâ' mènta. Dhâddhi, mon asajârâ ka rèng haji, pakennyang kadâ'. Tako' ta' èpadhâ'âr, tèng èpadhâ'âr karna sè èarep kennyang, pas ca'-ngoca'è. "Bâ'na pangakan dissa, yâ?" "Enjâ'." "Ma' haji dhiyâ mon ta' pangakan." Bâdâ napa bhunten, kan? Biyasana bu-ibu. Bu-ibu nèka nako'è, Pak. Mon neng kottha ghulâ tèng enga' pernah tidak menerima ibu-ibu. Dhu, karna mon bu-ibu nèka, jhâ' sè sakadhâng lè-ollèna dhing-bhendhingngaghi. "Bâ'na ghellâ' sè dissa èberri' apa?" "Èberri' apa, ko'? Ko' èberri' cella'?" "He'em," iku. Wuh, pamarè. Padahal saradda orèng asajârâ duwâ'. Tadâ' lè-ollèna. Partama mènta carèta, nomer duwâ' mènta du'a. Jhâ' rèng sakadhâng mon ta' lè-ollè, pas dhâddhi salana. Ma' haji mon ta' lè-ollè, yâ. Mon èberri' korma, èberri' kismis, èberri' kacang, dhu, todus sè ngala'a. "Torè, oh, èngghi, Ka' Towan. Èngghi, Bu' Towan." Tèng masan maso' ka dâlem kamar. Wah, èbukka' tas, oh. Enga' ka kompoy, ko', ko'. Bâdâ sè dâ' iyâ. Adâ' takerjhât Bu' Towan masan kalowar, dimmer wa ghellâ' rè, ko'. Nèka binè'-binè' biyasana, Pak. Tèng anu sabellunna berangkat haji, nèka binè'-binè' la èparogi kadâ'. Anu ro tatangghâ hajiyâ, iyâ, taè. Iyâ, mayu nyangowè. Akompol, mayu ra sombhângan, sombhângan ghân 5.000. Nèka, yu, dâri muslimaten, pol-kompolan 5.000, enten ta' rep-ngarep napa, kèng mon bâdâ ghi' mellèyaghi kodhung sè ghân 10. Sombhângnga 5.000. Ghi' ta' mangkat la èparogi kadâ'. Ibu ini biasa. Dhâddhi sèttong pertama mènta carèta, nomer duwâ' mènta du'a. Anapa ma' mènta carèta? Karna kalabân carètana orèng sè Mekka, panjhennengngan sajân semangat. Maka kemudian acarèta, "Dâ' remma yu neng Mekka?" "Lè'," nèka semangat. "Engko', Lè', iyâ molaè lambâ'. Mustaqbilal kiblati, halè madhep dâ' kiblat, engko' ta' tao jâ' kiblat bâdâ è dimma, Lè'. "Masa engko' dâpa' ka Mekka, Lè'?" Sambi sanèka ka Asnun. "Pas Ka'bah bâdâ è adâ'na engko', Lè'. Ècoba kabbhi dhi' ko'. Dep ka lao' sa, ka dâjâ sa, ka bârâ' sa, ka tèmor sa, kabbhi marè dhi' ko', Lè'." Dhu, senneng orèng nèka terro hajjiyâ kèya, Nun. Coma bâdâ è Madhurâ pas talambâs. Ècoba è Mekka ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', dâpa' ka molè ka Sumenep. Nèka pagghun addhep ka tèmor. Bi' ustad èkabâlâ, "Abâ ta' essa, Ji, mon neng ka'anto addhep ka tèmor." Syah, ustad he-rehe kakè. Engko' neng Mekka dâ' sè nyala'aghi. Anèka terlalu pènter nèka. Dhâddhi, carèta nga' nèka semangat. Saèngghâ orèng sè ngèdingngaghi terro hajjiyâ kèya. "È Madinah dâ' remma, yu? Dâ' remma, Ka' Towan?" "Duh, ta' jârèya dhiyâ, Lè'. Engko', Lè', neng Madinah langsung ka Kanjeng Nabi Muhammad, 'Assalatu wassalamu alaika,' bâdâ neng adâ'ân, Lè'. Dhu, engko' ta' sampè' marè maca shalawat, ko' la nangès kadâ', Lè'. Tapè mon neng Indonesia, engko', Lè', sè nangèssa. Sakadhâng sajjhâm maca shalawat, buru nangès. Jârèya bânnè kèng nangès maca shalawat, ma' ta' dhuli marè. Maka kemudian neng Madinah anèka langsung bâdâ adâ'na Kanjeng Nabi, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah." Langsung. Maka kemudian, pertama, èngghi ka'dinto mènta carèta, ma' sajân semangat. Sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto mènta, aponapa ma' mènta du'a? Polana orèng hajji mon teppa' ka sè mabrur tadâ' dusana. Èsapora sareng Allah maksoddhâ. Mon orèng la èsapora sareng Allah, du'ana nèka ghâmpang ètarèma. Mangkana mènta du'a. Èngghi, kan mangkana di antara du'a sè ghâmpang èkoca'aghi, ghulâ enga' mon ghi' neng Madhurâ, "Sènga' engko' olokaghi, yâ." Bâdâ? Olokaghi, sanèka. Kan èngghi, èstona du'aaghi. Ghulâ dhimèn 2000, èngghi, taon 2000. Dhâddhi ghulâ dhâddhi ketua rombongan, membawahi 40 orèng. Neng seddhi'na Ka'bah bâdâ sè ngolok. Ternyata bânnè èdu'aaghi, èolok ongghu. Ècatet. Abdul, Khalifah, Madda'i, dâ' enna' kabbhi. Tapè sè sambi nangès nga' nèka, Nun. Artèna ghi' adu'a ka Allah nèka sè penting ngartè. Anapa? Karna sè kangartè nèka sè ètarèma sareng Allah. Mon ta' ngartè nèka padâ bân buwi. Empèyan mènta pèssè otabâ ngènjhâma pèssè, tapè ta' ngartè ka sè èkacaca. Otabâ napa sè èkacaca ta' ngartè, sè ngèdingngaghi padâ ta' ngartè. Empèyan ngènjhâma pèssè 10.000 ka orèng. Ka' apa? Èberri'na bhunten. Apa, Lè', ma' ta' gellas jiyâ cacan? Makè la aberri'a isyarat. Apa, Lè'? Pajellas, ra. 10 ngènjhâma pèssè, 10. Ta' patè jellas, no, napa? Karna kalabân isyarat. Empèyan mènta'a sello' ka sè lakè', pas ngangghuy isyarat, padâ kèr-pèkkèran kèya makè sè lakè'. Ka' apa? Apa, Lè', sello', Ka'. Nah, kan èartè laèn, kan, empèyan? Artèna mon adu'a, dhigghâl ta' osa tèghâr po'-ngapo', bus-ngobus, sè penting ngartè. Dhâddhi ngartèn ca' Madhurâ, ghi ca' Madhurâ. Mon ngangghuy bhâsa Arab, ngangghuy bhâsa Al-Qur'an, saè, makè ta' ngartè ollè ghânjhârân karna maca Al-Qur'an. Tapè mon bânnè Al-Qur'an pas terro padâ'â bân sè laèn, po'-tangapo' tapè ta' ngartè, enten, dhigghâl ngangghuy sè biyasa. Coma karna sè èpatorè nèka Allah ghi pateppa', karna bâdâ orèng adu'a anèka aghâjâ ternyata taporop. "Ya Allah, ajunan bânnya' dhusa ka abdhina, ya Allah. Ajunan mènta sapora ka abdhina, ya Allah." Tabâlik. Ca'na pangara ma-nyamanna tor-mator ka Allah. Lah, maka kemudian du'a nèka duwâ' syaraddhâ. Mon terro ètarèma'a, ponapa? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah." Berdoalah, mintalah kepada Allah dan kamu yakin doa kamu diterima. "Wa'lam annallaha la yaqbalu du'aan min qalbin ghafilin lahin." Ghulâ nyabâ' sajjhâm la dâpa', no. Nèka lanjut napa enten? Sajjhâm, pon. Lanjut. Ubur-ubur ikan lele. Mon lebur ngonjhâng polè. Pon. Du'a nèka duwâ' syaratdhâ mon terro ètarèma'a. Pertama, payakin. Nomor dua, "Wa'lam annallaha la yaqbalu du'aan min qalbin ghafilin lahin." Allah nèka ta' narèma du'a sè nè-bânnèyan, ta' khoso'. Yakin, khoso'. Bâdâ orèng yakin, tapè ta' khoso', ta' ètarèma, ta'. Yakin mènta ka Allah, tapè ta' khoso'. Tatangghâna lèbât, "Dâmma ayu, entar ka pasar, matoro' ako, duwâ', duwâ'." Ta' ètarèma nèka. Bâdâ sè khoso', tapè ta' yakin. Ya Allah. Adhu, bâ' ètarèma, ayo. Ta' yakin. Dhâddhi kodhu pakhoso', kodhu payakin pakhoso'. Contona sanèka, du'a sè yakin sè khoso'. Empèyan pernah naè' pesawat? Pernah? Ta' pernah? Kasihan deh lo. Bis, bis. Anggep rombongan, rombongan, pon. Rombongan entar ka Bali. Rombongan naè' bis otabâ naè' travel, nèka lèbât Kumitir. Naudzubillah, nèka conto tok. Dâpa' ka attas è Kumitir, anèka pas bis sè ghuling. Bis sè ghuling. Sè-rakèra nalèkana ghuling ka bâbâ, sè èolok otabâ sè kalowar partama kalè dâri lèsan nèka sèra? Napa lakèna? Napa binèna? Sabâna? Embi'in? Tadâ'. Pola mè' bâdâ ghân labu alèng-lèng sanèka, "Oh, tang embi' dimma, tang embi'? Tang lakè dimma, tang binè dimma?" Adâ'. Sèra sè kalowar? Anapa? Polana yakin sobung sè bisa masalamet kecuali Allah. Lerres? Emmas sè bânnya', sabâ sè lèbâr, adâ' ta' èsebbhut, ten. Sè èsebbhut pagghun Allah. Anapa? Yakin sè bisa masalamet dâri ghâgghârrâ abâ' aghuling ka bâbâ, anèka Allah. Èsebbhut. Nalèkana nyebbhut, "Ya Allah," nèka khoso' sambi nangis napa sambi ngèr-sengngèran? Sambi nangis, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah." Kan sanèka. Nangis. Pola mè' bâdâ sè ngèr-sengngèran. Ghân ghâgghâr. Bi' Allah èpaghâgghâr kèna. La dâ'-bâdâ bhâi Allah jârèya. Bâdâ. Bâdâ sè sanèka. Tadâ'. Nangis, non. Du'ana ècapo' kabbhi. Artèna ma'al jama'ah, kan mangkana èpimpin ghellâ' "Wali jami'il muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat," ècapo' kabbhi. Anapa? Ibaratkan orèng naè' bis ghâgghâr, anèka du'ana ta' mènta du'a kadhibi', tampè mènta du'a sakabbhina. Karna mon adu'aaghi sakabbhina panompang, sè laèn salamet, insyaallah panjhennengngan, ta' bisa adu'a kadhibi', "Ya Allah, pasalamettaghi abdhina, ya Allah, sè laèn patompes pon ta' anapa." Ta' bisa. Mon sè laèn tompes, padâ tompes, jhâ' rèng sabis. Maka kemudian, adu'a kodhu payakin, pahoso', termaso' adu'a langsung maca kalimatta, otabâ adu'a secara ngaminin. Secara ngaminin. Amin nèka bâdâ pertama, lanjhâng-lanjhâng. Nomer duwâ', lanjhâng pandâ'. Nomer tello', pandâ' lanjhâng. Nomer empa', pandâ' pandâ'. Aminna, Bu. Lanjhâng-lanjhâng, amin. Lanjhâng pandâ', amin. Pandâ' lanjhâng, amin. Pandâ' pandâ', amin. Anèka kodhu onèng panjhennengngan, bisa saja sè mimpin nèka nangès karna panjhennengngan sala ngoca' amin, ta' ètarèma. Napa sè bhendher aminna? Coba, kamma sè bhendher. Lanjhâng-lanjhâng. Amin. Artèna, istajib du'ana. Tarèma'aghi parmohonna abdhina, ya Allah. Lanjhâng pandâ', amin. Paamanaghi. Pandâ' lanjhâng, amin. Terpercaya. Pandâ'-pandâ', amin. Aman. Dhâddhi, mon bâdâ rèng adu'a, "Ya Allah, pahajiyaghi abdhina, ya Allah." Pas pandâ'-pandâ'. Pandâ'-pandâ'. Artèna, aman. Nyambung. Ta' nyambung. Otabâ pandâ' lanjhâng. "Pahajiyaghi abdhina, ya Allah, sadhâjâ ka'dinto, ya Allah." Amin. Bisa dipercaya. Nyambung. Otabâ, "Pahajiyaghi abdhina, ya Allah." Èpasala. Amin. Paamanaghi. Nyambung. Sè palèng nyambung, amin. Pahajiyaghi abdhina, ya Allah, ya Allah, èngghi pakabullaghi, patekka'aghi hajhâttaghi. Nèka, dhâddhi mon maca amin, palanjhâng-palanjhâng. Jhâ' rèng sakadhâng, anèka abunto' tèkos. Amin sè awal sè bhendher, sè dhing ka budi nèka sala. Amin, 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 amin. Bâdâ napa bhunten? Pas polè kodhu khoso' karna orèng bânnya' maca amin, anèka ghi' wât-towadhân. Maksodda dâ' remma, dhing acara ghi, dhing acara. Sènga' nasè' jhâ' pakalowar sampè' marè adu'a. Anapa? Kanca'an sè ghellâ' toko' ta' khoso', dhing ta' khoso'. Sè kèyaè maos, dhân kaulâ ajunan maca amin, tapè sambi acaca, "Amin, amin, amin." Kerrèngan, kerrèngan, duwâ', duwâ', "Amin, amin, amin." Korang sèttong, korang sèttong, "Amin." Ini siapa? "Amin, amin." Lerres, kan? Kan mangkana kèyaè dhing la Al-Fatihah. Maca, "Waladdallin, amin." Buru pajhâlân pèrèng. Lah, sè bânnya' ghân ngangka', kranang-kranang, kerrèngan korang duwâ', waduh. Adâ' salbut. Maka kemudian du'a pertama payakin, nomer duwâ' èngghi ka'dinto pahoso'. Bâjângna ca'an sè ghellâ', istilana jhâ' sakènga orèng naè' bis, robbu, nèka payakinna sesuai bân payakinna nyebbhut asma Allah. Sè nomer duwâ', khoso'on nèka sambi nangès seakan-akan sobung pangarep kecuali dâ' ka Allah. Sè nomer tello', pacapo' orèng laèn, rèng towana, ghuruna. Anapa? Bisa saja du'ana bâ' dhibi' ta' ètarèma, karna ghuru èpacapo' neng du'ana bâ'-abâ'ân, ghuru termaso' sè wali, ghuru termaso' sè ètarèma sareng Allah, maka èpadhâddhi tarèmana du'ana dhân kaulâ ajunan. Maka adu'a kadhi ka'dinto menjadi penting. Bisa saja è ka'anto ta' ètarèma mon adu'a kadhibi', karna adu'a bersama-sama ètarèma kabbhi. Pon. Maka inti daripada pelajaran ponapa bulan haji dan berkaitan kalabân ibadah haji, samoghâ'â dhân kaulâ ajunan èpanggil sareng Allah, karna Allah nalèkana manggil seseorang bukan dilihat dari kaya tidaknya, bukan dilihat dari mampu tidaknya, tapi Allah lah yang mengkayakan, Allah lah yang memampukan. Kemudian setelah Allah panggil, Allah mampukan, Allah kayakan, maka ceritakanlah syiar-syiar ibadah di Mekah dan Madinah, yang kemudian orang lain juga semangat melaksanakan ibadah haji serta saling mendoakan satu sama lainnya. Para bapa', para èbhu, saka'dinto pamator, samoghâ'â ponapa sè èpadâpa' dhâddhi èlmo sè barokah, dhâddhi èlmo sè bermanfaat, sè haji, sè omroh, samoghâ èpanggil polè, sè ghi' ta' haji, sè ghi' ta' omroh, mandhâr ghi' èparèngana sareng Allah èpanggil kasempadhân kaangghuy tetap melaksanakan ibadah di tanah suci Mekah wal Madinah, ollè haji sè mabrur, ollè omroh sè mabrur, sè ma'muran. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اقض حوائجنا من حوائج الدنيا والآخرة برحمتك وجودك وكرمك. اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة وزيارة قبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto pamator, korang lebbina nyo'ona pangapora. Ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saka'dinto dhâbu-dhâbu sè ampon sampèyan Mukarram Kyai Haji Rafiq Baidawi. Semoga sadhâjâ dhâbu-dhâbuna dhâddhi tamon èlmo sarwa manfaat dhateng sadhâjâ. Amin ya rabbal alamin. Kalabân berakhirra bâdâna acara ka'dinto kalabân penutup doa, ampon lastarè sadhâjâ bâdâna acara, semoga dâri awal kantos akhir dhâddhiyâ acara sè barokah. Amin ya rabbal alamin. Bhâdhân kaulâ selaku panata acara, bilamana bâdâ kasala'an, kakorangan dâri hal ponapa bisaos, nyo'on pangapora sè ta' maghi bâtes. Wa akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.